कुछ नहीं बेटा बेटा आराम से अभी आ रहे हैं बेटा है ना यही देना tabuk social media o kaisa video viral wngwi tongo omo wngkha cherai shikhok bai khokjaknai cherai ni dosti ni kahani khokjaknai cherai bumano sanya karwi cherai shikhok no se kwbagwi kabu hwnkha mo borok ni patimung gothona bahai hadike salane moniti kisakok norok nai tongdi ani channel no payasa norok nukha na screen ni video cherai khoroksa cherai khoknai no kwbagwi kabani o patimung no nukha kai chirma boni kunu kaisa kahani hai ma tongano kintu ama kubui kothona o cherai no jefuru o oporadini yakni banchiruoi bini buma bai tuniriyo apro o cherai buma no sanya karwi o cherai khoknai no se kwbagwi kapkha patimung Rajasthan Jaipur ni o khokjaknai cherai ni mung Prithibi tei bono Kuku hinui bo sinigo jefuru bo o cherai khoknai bai khokjago afuru bini boyos 11 mas tongmani thangnai bosor 2023 ni June talo o cherai no o khoknai cherai khogui telang thangmani afuru ni chimi police rok o oporadi cherai khoknai no natugui tongnaimani tabuk phaiui 14 mas ni pore bo romjakha saimangkha a romjaknai cherai shikhok ni mung Tonu Jahar hinui bo Uttar Pradesh ni Aligarh ni cherai khoknai oporadi Tonu Jahar ni sombondhe tebo saimangkha bo Uttar Pradesh ni suspended police tongmani onek din romui bo police rok no khogui sadu wngui ruk bodologui tongmani pore mothora o bono romkha hinui koktoma o saimankha 14 mas o cherai khogui tonijakma bai o cherai shikhok bai borok khorokni bisingo kaisa hamjakmani yarung achaikha tabuk swmung khe omono amsuk mas o cherai khogui tonijakmani o cherai khoknai oporadi bono tamo kunu mungsa phano khlaiya omoni swmungo hwnkhe bo sai khwnarwkha bo o cherai ni asol bufa hinui bo bai o cherai ni buma punom hichangni hinui saka borokni kaijakma life o problem phaima bai o cherai ni buma punom Uttar Pradesh yakarwi Rajasthan o bwsa tubuui kagui tongphaikha ulo bo khoroktam khorokbwrwi borok tubuui o cherai no khogui telangkha hinui koktoma o saimangkha bo bini ama no taisa kifili manani bagwi o cherai no khogui telango hinui bo saka himkhe norok ani video no chajakhai like rwdi channel o chajakhai subscribe khadi moddhe hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagwi।